Kacharli nat asu se paprangji pulotang teke than lapen kacharli donatum pasik ponangji laan lote paprang don thekpo. Kedamtang vosi ka chikloni phaithom keberni school inspector pen ke pangdak ponke jak honga chiklo hut karbiang nong adang an class 6 pen 10 an summer vacation pipon pe. Athe HSLC asar lang thek misenang jilapen kacharli nat ansu se paprang donangji pa kamat hapna jog extra class than ponangji pusi pangdak ponlo. Bonta pinija khongni phai clear ni anta Phuloni school Tarabasa school Bakolia high school along Karbiang long life pherang ke pen ka homri dam hupen ke thek dam long bangke kangpu pona school I humta thek dam long le pini ni tum Karbiang long life yan along person si homri asai den mon lo itum ka homri pon laga kedam tang ni thuma prang lo education ma school inspector pen pangda kon son si ME to lower tum an han ke school kan kir ke deji mate vacation ki pipe deji pansi hatak pen order pilo mate arona lo pangdak pontang lo pangla song bom pen itum along school nitum Phuloni pen ang cheng lo tarabasa la pen non dak tarpok anang letang lo nitum la nang kili an ang homri long an same school kang pupon nitum thek pon long le lason bulate si school inspector mate education department anat ahinat karkan pon ason se dolo kopi pot loma pate labang so school kang hapon kachini don teng bulate class 10 metric HSLC sablang anat kepa phidun bom mate kepa prang dun oeda penjok labang so school continue ke than manji kepa sik panji phansi order pilo ase boy phe seme non itum ke theklong an ke bon class on se theklong along tena school along seme itum na homri ase labang so bo thak school inspector tum pen mate education department hen pen office alang la zaman RD an panjima labang solam ke alang tum si chini lo khonitum nang homri thu gela hanlo Bakolia high school long se tum nang homri lo nona por ke baji cap se dolo bonta mi tum nang homri ateng ke ladak se me school kang pu pon tum the ponong le la pen ani tum school long arum ka langam lo hala dak se me student nang wang velo se me teaching staff ma ke than atum ke master dang wang nang ji polo la sa hala tuman ta me non ke chewang we son se thek pon lo la se dak Bakolia high school long se me isi aron ke kroyon de ason se thek pon long lo school inspector pen pang dakalam ke kroy kre aron kar kan ason se thek long lo room tinok se me school kanghap thek pon long ason se Phuloni pen on Bakolia ni tum na khomre teng se me along ten school se me kang pu pon itum hum not itum thek pon long le son se ti thek pon long even ka prek no son private school alang tum bang ke kang pu pon thek pon long hala tum bang ke tami government tum bang ke non pon tami in kang pu jalam ang ring thek pon long le la Kacharli atum wangwedet pusitami than bang atum ke wang pen sahem chidu pen kacharli ausumara tuma phansi honding si dunang je potlo bonta nona bangke kacharli atum wangwi poi phita than bang atum anta che wang wesi thek ponlong Phuloni pendir chuna rongpi Karbiang long live